Detente, si sueldas tu hoja corrediza solo por fuera, se te va a descuadrar. El secreto de un marco perfectamente escuadrado es aplicar el punto de soldadura en la parte interna del perfil, donde el refuerzo no se ve. Luego, usa tu escuadra de 12 pulgadas para alinear los dos vértices y asegurar la cuadratura. Solo después de verificar la escuadra, aplica el punto final en la parte externa. Así tu ventana se verá perfecta y deslizará sin problemas. Este práctico consejo te doy porque Herrería Castañeda soy.